Сийлахь хилла волу АллахӀ Дала массо а халкъ кхоьллина. Массо а халкъ кхоьллинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала адамаш кхоьллина, кхин йолу хӀума массо а хӀума АллахӀ Дала кхоьллина бу кхара. Ша кхоьллина веллачул тӀаьхьа цхьацца долу халкъ кхечу халкъал дазийна АллахӀ Дала. Адамашна юкъахь царех харжар царний пайхамарш, АллахӀан гергара болу нах харжарца. Иштта а зама кхоьллина АллахӀ Дала, цхьа зама кхечу замал АллахӀ Дала язйина и зама. Иштта АллахӀ Дала язйина йолу заман чохь ду-кх вай. ХӀара Зулхьиджат дуьххьара 10 де ду кхара. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «والفجر وليال عشر». Ша дуй ма бу боху АллахӀ Дала Ӏуьйренца царний. «وليال عشر». Иштта дуй ма бу ша боху АллахӀ Дала 10 буьйсан, 10 денца царний, 10 буьйсан царний дуй ма бу ша боху АллахӀ Дала. Имам Ибн Касир, АллахӀ къинхетам бойла цунах, аьлла цо: «الليالي العشر», АллахӀ Дала дуй буьйна йолу 10 буьйса, «المراد بها عشر ذي الحجة». ХӀокху Зулхьиджат беттан хьалхара 10 буьйса ма ю уьш аьлла. Иштта и аларх терра Ибн Ӏаббас, вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀант Ибн Ӏаббас аларх терра и 10 буьйса ма ю аьлла. Ибн Зубайрс, МуджахӀидс, кхиболу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабеш, табиӀинаш аьлла долу дешнаш догӀуш, АллахӀ Дала дуй биъна йолу 10 буьйса ю хӀара. АллахӀ Дала дуй баарца царний хӀун гойту те вайна цу деношна? АллахӀ Дала дуй баарца царний хӀун гойту те вайна аьлча, муьлхха АллахӀ дуй биъна йолу хӀума сийлахь хуьлуш ю хьуна, цо дуй баарца царний сийлахь хуьлуш ю хьуна боху хӀума. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина хӀара 10 де. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Дан ма дац хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дика Ӏамал яргахьа волехь ханна хӀара 10 буьйса, хӀара 10 де санна цхьа а денош ма дац хьуна АллахӀан гергахьа и Ӏамал еза йолуш хӀокху 10 дийнахь санна аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ала ма аьллинехь, сахьабаш хаьттина хилла: «يا رسول الله، ولا جهاد في سبيل الله؟» АллахӀан новкъа тӀехь гӀазот дар а яц хӀокху дийнахь, хӀокху деношкахь Ӏамал ечул а еза Ӏамал жихӀад дар яц аьлла хаьттина Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. И хаттар бахьана хӀун хилла те аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш Ӏамийна бара боху. Уггар лакхара, пик эр ду-кх вай, уггар лакхара Ӏамал, хӀокху исламехь, ذروة السنام аьлла, жихӀад ду аьлла, Ӏамийна царна чудоьллина хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара хаьттинарг муха ду? ХӀара зама йоцуш кхечу заманахь АллахӀан новкъа тӀехь гӀазот дар а дац хӀокху денош чохь Ӏамал ярал деза аьлла хаьттича, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا جهاد في سبيل الله». АллахӀан новкъа тӀехь гӀазот дар а дац хӀокху деношкахь Ӏамал ечул а деза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел далийра боху: «إلا رجل», аьлла, амма элира, цхьа саг элира, «خرج بنفسه وماله», шен са а, шен даьхни а эцна араваьлларг, «ولم يرجع من ذلك بشيء», АллахӀан гӀазотан новкъа тӀехь аьлла ара а ваьлла, шен са, шен даьхни а эцна АллахӀан новкъа тӀехь ара а ваьлла, цул тӀаьхьа цигахь дӀа а кхелхина, шен даьхни Делан новкъа тӀехь дохка а доьхкина волу саго, и цо йина йолу Ӏамал ю, хӀокху деношкахь Ӏамал йинчул а еза елира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху деношкахь йина йолу вай Ӏамалш, цул а еза хир ю и сага йина йолу Ӏамалш элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀокху деношкахь вайна тӀехь хӀун болх бар ду те, хӀун Ӏамалш яр ду те аьлла, хаттар кхоллалур ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина уьш. ХӀун Ӏамалш яр еза ю аьлла. Ӏан Ибн Ӏумара дийцина ду хӀара, Дела реза хила цунна, вай Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من أيام», цхьа а де ма дац, деношах цхьа а хан ма яц, «أعظم», еза йолуш, «ولا أحب إليه», АллахӀан гергахь, АллахӀан безаме йолуш, «العمل فيهن», шена чохь Ӏамал яр, «عند الله من هذه الأيام العشر». ХӀокху 10 дийнахь санна АллахӀан шена чохь Ӏамал яр дезаш долуш, и Ӏамалш езаш йолуш, АллахӀан гергахь еза йолуш, хӀара 10 де санна дан ма дац, элира боху Делан Элчано. «فأكثروا», тӀаккха Делан Элчано элира, аша дуккха а олийла, «فيهن», цу деношкахь, «من التهليل», ла илахӀа иллаллахӀ дукха бахийла аша хӀокху 10 буьйса, хӀокху 10 дийнахь, «والتكبير», АллахӀу акбар дукха бахийла аша, «والتحميد», АлхьамдулиллахӀ дукха бахийла аша, аьлла вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فدل ذلك على أن ذكر الله جل وعلا في هذه الأيام من أحب الأعمال. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна, АллахӀан гергахь, АллахӀан уггар безаме йолу Ӏамалах Ӏамал ю, АллахӀ дукха хьехавар. АллахӀ дукха хьехавар муха хьахо веза вай? Ла илахӀа иллаллахӀ дукха бахар, АллахӀу акбар дукха АлхьамдулиллахӀ дукха бахарца, дуккха АллахӀ хьехор ду-кх вайна тӀехь. Цундела бара хьуна бах цхьацца болу сахьабаш, хӀара 10 буьйса, хӀара 10 де тӀе ма кхаччанехь, Ибн Ӏумар, Абу ХӀурайрат араволуш вара хьуна бах цхьана базар. Базара нах вовшахкхета меттиг юй. Уьш шиъ царна юкъа гӀо лалуш олуш вара хьуна бах: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллахӀ», бохуш долу такбираш далор хьуна цара бах, наха царна тӀаьхье алар хьуна бах. Уьш ара а ваьлла, стенна олуш вара хьуна аьлча, нахана и такбираш далар дагадаийтархьама, царна цхьа пайда хилийтархьама цунах, ара а бовлий, иштта сахьабаш лелар хьуна бах базархула, нах вовшахкхетта меттехула. ТӀаккха царна тӀе тевжина вайн тӀаьхьа ду, вайна дагадеанчул тӀаьхьа вайн уллехь болчарна АллахӀ хьахор дагадаийтар. Такбираш далочу хенахь мел а чӀогӀа далар хьуна хьайн уллехь волчунна а цхьа жима тидам байтархьама. Иштта бусалба сагана хӀокху деношкахь къаьсттина АллахӀ ду хьехор. ТӀаьхьа ду. Вай хӀокху хенах дагар ца деш, хӀокху хенахь хьахаве АллахӀа аьлча, вайна адам гӀийла ду, адаме дӀа ца дахьало и хӀума. Амма, иншааллахӀ, хӀоккхул ас азкараш дийр ма ду. Я хӀоккхул хенан чохь ас АллахӀ хьахор ма вац нагахь санна цо шена тӀелацахь, шена цхьа вирд дахь цо, тӀаккха цунна атта хир ду и. Цундела вайн тӀаьхьа ду-кх хӀоккхул барам ас АллахӀ хьахор ма ву аьлла, хӀокху деношкахь ма хуьлу вай АллахӀ хьахор, совдаккхар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и АллахӀ хьахорах лаьцна шорта хьадисаш ду-кх вайн даьхкина. «من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة غفرت ذنوبه». Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, 100 «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» аьлларг мила валахь, цунна къиношна АллахӀ Дала гечдийр ма ду, «وإن كانت مثل زبد البحر», цу хуттуш йолу, цу хӀордан тӀехь хуттуш йолу чоп санна и дукха къинош цунна и далахь а, АллахӀ Дала цунна и аларца, и «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» 100 аларца АллахӀ Дала гечдийр ма ду цунна. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь дийцина вайна: «من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» бохуш долу доӀа динарг, Делан Элчано аьлла, иттуза динарг мила валахь аьлла, вогӀур ма вац цо къематдийнахь, цу дийнахь цо йина йолу Ӏамалел еза Ӏамал йохьуш, цо санна аьлларг я цул дукха аьлларг бен аьлла-кх вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела АллахӀ хьахор, АллахӀан азкараш дар шорта ду уьш вайна. Амма вайна цхьа барам хьалаьцна АллахӀ хьехор тӀаьхьа ду вайна. АллахӀ Дала делла ниӀмат долу дела, АллахӀан ниӀмат хьаэцар тӀаьхьа ду вайна хӀора бусалба сагана. ومن الأعمال المشروعة في هذه الأيام العظيمة. ХӀокху деношкахь иштта кхин йолу Ӏамалш, кхин хӀун Ӏамалш ю те? АллахӀана герга вигар волуш, АллахӀана безаме йолу Ӏамалш хӀун Ӏамалш ю те аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш а билгалъяьккхина вайна. Уггар дуьххьара ша АллахӀ Дала шена тӀедиллина долу фарз Ӏамалш кхочушъяр. Ма хуьллу кхочуш, ма хуьллу юьззина кхочушъяр ду, тӀаьхьа ду-кх вайна. Фарз ламазаш жамаӀат даргахь, хьажаргахь, тӀаккха кхин йолу цу фарз ламазашна тӀаьхьа долу суннаташ даргахь, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, 12 ракаӀат дина суннат ламаз динарг мила валахь дийнахь, АллахӀ Дала ялсамани чохь цунна хӀусам юхур ма ю аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайн тӀаьхьа дара, хӀоккхул АллахӀ Дала еза йина вайн хӀара хан яла хилча, цу Ӏибадатехь совдовла дара-кх вайн тӀаьхьа. Иштта хӀокху деношкахь деза дара хьуна Къуръан дешар, Къуръан шорта дешар. وبر الوالدين, шен деца-ненаца дика хилар, وصلة الأرحام, гергарло тасар. Нагахь санна вайх цхьанна хердерг цхьа гергарло далахь, и гергарло чӀагӀдар тӀаьхьа дара-кх вайн хӀокху деношкахь. АллахӀ Дала езйина йолу хан, АллахӀ Дала вайн совгӀатана елла йолу хенахь, и гергарлонаш чӀагӀдар дара-кх вайн тӀаьхьа. Гергарло цхьаццаволчара олу сайга хьалаелладарх тера дӀалеладо аса аьлла, хӀан-хӀа, цунах гергарло хӀоттар ца хуьлу. Ахь хьалаеллинарг, хьайга хьалаеллинарг дӀалеладар хуьлу. Амма хьох хервелла волу сагана ахь тӀе а ван, ахь гергарло и санна волчун царна чӀагӀдаро, и ду хьуна бах силатул архьам, гергарло тасар. والإحسان إلى الجيران, хӀокху деношкахь шен лулахочун царна дика хилар. وبذل المعروف للناس, нахаца царна дика хилар, нахаца царна цхьа марзо латтаяр, цхьа нахаца царна цхьа гӀо дар цу нахана. Иза хӀокху деношкахь долу Ӏамалшах деза Ӏамал ю-кх и. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله في عون العبد», баккъала АллахӀ, сийлахь волу АллахӀ шен лай хьашт кхочушдеш ма ву хьуна боху, муха боху АллахӀ Дала? И лай я шен лайх шен вешин хьашт кхочушдеш мел ву, ша шен лай хьашт кхочушдийр ма ду хьуна боху. ТӀаккха, масалан, цхьа гӀуллакх деш, цхьа халонехь волуш хьан цхьа бусалба ваша валахь, я цхьа болх беш хьан цхьа бусалба ваша валахь, цунна ахь гӀо дар, АллахӀ Дала боху, нагахь санна ша шен лайна гӀо деш ма ву, ша цунна хьашт кхочушдеш ма ву, шен лай я шен вешин хьашт кхочушдеш мел ву. Цу хьадисан юкъа вогӀур ву-кх и. Иштта муьлхха а дика йолу Ӏамал хӀокху деношкахь яр вайн тӀехь ду-кх. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تحقرن من المعروف شيئا». ХӀара дика хӀуманах, цхьа дика Ӏамалах, Делан Элчано аьлла, и кӀеззиг ду хӀара алий, юха ма тохалахь аьлла-кх. Мел жима далахь, диканиг далахь, и делахь аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху деношкахь Зулхьиджат, хӀокху 10 буьйса аьлла, хӀокху 10 де аьлла дӀадуьйладелира вай дийца, кху 10 буьйсанах, кху 10 дийнах уггар деза де дара хьуна Йовмул Ӏарафа. Цу деношкахь эла долу де дара кхара. АллахӀ Дала цу деношкахь уггар билгал даьккхина дазийна де дара кхара, цу 10 дийнах, 10 де дазийначул тӀаьхьа цу 10 дийнах уггар дазийна долу де дара кхара. Иза кхана догӀуш долу, кхана долу Ӏарафат де ду кхара. ХӀара де АллахӀ Дала гечдеш долу де ду хӀара. «فإن من طمع في العتق من النار». АллахӀа ша жоьжахатех хьалхаваккхаш хилла цунна лууш валахьа, цунна тӀехь ду-кх цхьацца долу белхаш дар, цхьацца долу дика йолу Ӏамалш яр, иштта хӀун Ӏамал ича, хӀокху Ӏарафат дийнахь хӀун Ӏамалш яр еза ю те аьлла дийца хьовсур ду-кх вай, иншааллахӀ. Нагахь санна бах, лай лууш валахь ша АллахӀ Дала жоьжахатех хьалхаваккха лууш, ша хьалхаваккхийта лууш валахьа, цунна тӀехь ду хьуна цхьацца долу бахьанаш, цхьацца долу Ӏамалш яр. ومن أعظم هذه الأعمال الصيام يوم عرفة. ХӀокху Ӏарафатехь долу уггар деза Ӏамалшах уггар еза Ӏамал яр хьуна бах, марха кхабар дара хьуна. Уггар дезаниг марха кхабар дара хьуна бах. Делан Элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «صيام يوم عرفة», Ӏарафат дийнахь марха кхабар бах, «أحتسب على الله جل وعلا», ша АллахӀегара сатуьйсуш ву, «أن يكفر», и марха кхабарца АллахӀ Дала гечдарна, «السنة قبله», дӀадахана долу шарна, «والسنة بعده», тӀедогӀур долу шарна АллахӀ Дала гечдарна сатуьйсуш ву ша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано сатуьйсуш ву бохург, цунна цхьа хӀума ца хууш дац шуна, иза АллахӀе бакъволу АллахӀ шен хаам бар бахьана долуш аьлла ду шуна хӀара цо. АллахӀ Дала вай марха кхабарца дӀадахана шарахь вай летийна долу къинош, тӀедогӀур долу шарахь вай летор долу къиношна гечдеш ду шуна марха, цхьана дийнахь марха кхабарца. Цул тӀаьхьа кхин а Ӏамалш ю хӀокху дийнахь йолу. Цу дийнахь еш йолу Ӏамалшах ю хьуна: «من أسباب المغفرة والعتق من النار حفظ الجوارح», шен меженаш ларъяр ду хьуна бах. Хьарам хӀуманах шен меженаш ларъяр, «عن المحرمات في ذلك اليوم». Цу дийнахь шен меженаш хьарам хӀуманах ларъяр ду хьуна бах. «فالمسلم في يوم شريف». Баккъа сен ду и хьарам хӀуманах ларъяр чӀогӀа коьрта сен ду те аьлча, хӀунда аьлча бах, «مسلم في يوم شريف». Бусалба стаг хӀокху сийлахь долу дийнахь ву. «وفي ضيافة ربه», шен АллахӀана, шен Делана хьошаллахь ву бах. «فلا يحسن من الضيف أن يواجه مضيفه بما يكره». ТӀаккха товш дац хьуна бах, ша тӀелаьцна ша хьошалла вахана волчу стагана, ша хьошалла вахана волчунна цунна ца деза хӀуманаш леладар дика дац хьуна, хаза дац хьуна и бах. Цундела хӀокху дийнахь, хӀокху Ӏарафат дийнахь шен меженаш хьарам хӀуманах ма-гӀулла ларвар яра цо. Муснад имам Ахьмад чохь Делан Элчан хьадис ду-кх далийна. Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يوم عرفة», и Ӏарафат де элира бах Делан Элчано. «هذا يوم», и де ду-кх аьлла, «من ملك فيه سمعه», милла валахь, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хазар ларйинарг милла валахь, «وبصره», шен бӀаьрса ларйинарг милла валахь, «ولسانه», шен мотт ларйинарг милла валахь, цо шен хазар, цо шен хазар нагахь санна ларйинехь хьарам хӀуманех, гӀийбатах цо и ларйинехь, «وبصره», хьарам хӀумане дӀахьажарх цо шен бӀаьрса ларйинехь, «ولسانه», иштта вон хӀума шегара даларх шен мотт ларйинехь бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин цхьа хӀума дан оьшуш дац шуна цо. И хӀуманаш цо ларйинехь, ша къа латтарх ларйинехь бах, «غفر له», АллахӀ Дала гечдийр ма ду цунна. Цунна кхин цхьа хӀума дан оьшуш дац шуна. Цо нагахь санна и шен хазар, шен бӀаьрса, шен мотт цу къиношах цо ларйинехь, АллахӀ Дала гечдеш ма ду цунна бах. Аллаху акбар, ма доккха ниӀмат ду-кх вайн кхана тӀедогӀур долу и Ӏарафат дийнахь АллахӀ Дала вайна делларг. Цундела бара хьуна бах цхьацца болу салафаша, вай дӀабахана болу дика наха: «إذا كان يوم عرفة استقروا في المساجد». Ӏарафат де тӀе ма деънехь, уьш бара хьуна бах маьждиг чу бовлий, шайн Къуръан дешарца, дуӀаш дарца, азкараш дарца гена бовлар хьуна бах уьш дуьненах. Дуьненах гена бовлий, цу маьждиг чу Ӏара хьуна уьш бах. Иштта АллахӀана герга ваха йолу Ӏамалшах Ӏамал ю-кх Ӏарафат дийнахь: «إكثار من ذكر الله تعالى», АллахӀ дуккха хьехавар ду хьуна бах. Ибн Ӏумарс дийцина ду хӀара, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, كان أكثر دعاء, баккъала вай Делан Элчан уггар дукха долу дуӀа дара хьуна يوم عرفة. Ай Ӏарафат дийнахь уггар дукха деш долу дуӀа дара хьуна Делан Элчано: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير бохуш дерг дара хьуна бакъ. АллахӀ хьахаварах уггар дукха хьехавар дара хьуна вай Делан Элчано, и ду иза لا إله إلا الله وحده لا شريك له бохург дара хьуна бакъ. Иштта кху Ӏарафат дийнахь ду хьуна чӀогӀа деза дуӀа дар, шорта доӀанаш дар. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة. Уггар гӀолехь долу доӀа хӀун доӀа ду аьлла Делан Элчано? Ӏарафат дийнахь дина долу доӀа ду аьлла вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай дуӀа дар, вай дехар шорта хӀумаш ду шуна. Уггар дуьххьара ийманехь вай чӀагӀдар, исламехь вай нисдар, кхиболу баланаш АллахӀ Дала вайна тӀера юхатохар. Дукха хӀума ду шуна вай ойла йича АллахӀе деха. И Ӏарафат де, со хӀокхахь балхахь варий, со хӀокхахь хӀара дан дезаш варий, и белхаш, дуьненан белхаш цӀа-цӀа дӀадовр дац шуна. Амма хӀара Ӏарафат де, аша дӀадахийтина долу Ӏарафат де, юхадогӀур дац шуна. Юха шаре вай мила волу ца хаьа шуна. Цундела уггар хьалха и сайн дегӀе а деш, весет до аса массаьрга и Ӏарафат де дӀа ца дахийтар. Иза и ледара ца дитар, дехар до аса массаьрга, весет до аса. Иштта вай Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Уггар гӀолехь долу де дуӀа Ӏарафат дийнахь дина долу дуӀа ду боху. وخير ما قلت, цу дийнахь уггар гӀолехь дерг, ала уггар гӀолехь дерг ду хьуна боху, ما قلت أنا, ас аьлларг ду, والنبيون من قبلي, соьл хьалха иштта пайхамарша аьлларг ду хьуна цу Ӏарафат дийнахь. И хӀун дош дара те аьлла, Делан Элчано билгалдаьккхина вайна: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير бохуш долу дуӀа дара. Уггар гӀолехь долу дуӀа, уггар гӀолехь долу зикра цу дийнахь хӀара ду, хӀара зикр ду шуна. Иштта цу Ӏарафат дийнахь кхин дика долу Ӏамал яра хьуна العفو والصفح. Нагахь санна хилла цхьа хьагӀ ялахь, нагахь санна хилла цхьа цатам балахь, цунна гечдар, къинтӀера валар. Вай ма-аллара, и хьалха хилла долу гергарлонаш, хердина долу гергарлонаш чӀагӀдар, и санна йолу Ӏамал яра хьуна боху хӀокху Ӏарафат дийнахь уггар еза Ӏамалш. АллахӀ Дала хӀокху Ӏарафат дийнах, хӀокху тахана долу Зулхьиджат бархӀалгӀа дийнах пайда эцар лойла вайна. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. فادعوا الله موقنين.